Gawin bulilit. Gawin bulilit. Gawin bulilit. Nasaan bulilit? Bilit? Wawa naman Asia, naka-dextrose. Wawa naman. Pero cute pa rin, no? Pati nga cute. Whee! Hi! Say hi! No! Ouch yan, ouch! Tanggal ngipin mo, sige. O, gawin bulilit na lang. Ay, sipa! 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 Kick! Kick! Paano kick? Kick! Kick! Ah, ouch na, ouch na, ouch. Ouch! Ouch! Paano ouch? Ay, wawa naman. Yayay. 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 Paano sad? Sad si Asia, sad. Eh? Wawa naman. Babay na. Babay. Sino babay? Asia. Wow. Uso, pati yung uso. Hindi. Pati muna ang uso. Dali, uso. Pati yung uso. Woo! Ayun. Basta. Wow! Pati lang yung tip na lang. Tip. Pati yung tip. Ang cute-cute naman niya. Ang yayay na Asia. Eto. Ay. Yayay. Babay na. Babay. Say babay. Bye-bye. Flying kiss. Wow.